Hnub no kuv rov qab coj peb mus saib ib lub roob hav loob mem nyob rau lub zos toj siab thiab na. Kuv tsis yog xib fwb, kuv kuj tsis yog tub kawm, kuv tsuas piav raws li hnov luag hais xwb na, piav li ib yam luag hais xwb. Kuv tsis tau kawm ces kuv yuav tsis paub piav rau sawv daws tau mloog thiab yuav piav tsis raws ib yam li sawv daws piav na. Ntawm no kuv muab tso ib lub teb chaws toj siab rau peb sawv daws tau saib. Tsoom tub kawm thiab tsoom xib fwb, nej sawv daws ho tuaj pab qhia thiab seb nws yog li cas na. Kuv ces yog ua tub Hmoob toj siab xwb, uas tuaj mus ncig teb chaws lam thaij rau peb sawv daws tau saib ua si laus caij laus nyoog xwb na. Ntawm no yog tim lub xub ntiag na, lub xub ntiag roob mus no dua tid na. Lub no ces sab tim daim teb ntawm no na, lub no thawj lub xub lua puag, sab tim ntej cov hav zoov no ib lub no na, puag tim cov teb no ib lub no thiab, lub puag sab tid mam los no ua lub roob taw tuaj rau puag tid no na. Lub teb chaws no mus li no, mam coj peb los saib rau sab laug na, sab laug cov roob na. Sab laug cov roob nws zoo li no na. Muaj cov roob zoo no na. Pem no yog lub roob txhawb rov qab na, roob txhawb los saum no los, lub txhawb no na. Pem no lawv muab cog peb tus ncej xov txawv xob li no na, cog li no mas nws tsis tshua zoo na. Sab no los rau sab xis, sab xis cov roob na, pom ib co puag tid tuaj na, deb deb mas nws pom tsis zoo, nraim nraim hav khaub thiab na, tshwm lub no puag tim no tuaj na, tom cov xyoob no. Kiag sab xis tim no ua lub dawm na, tab lub roob kiag ntawm tsob xyoob sab no los sawv txhawm kiag lub dawm sab tim no lawm na. Sab no nws tseem yog rau sab xis na. Li no ces rov qab los mus nram taw lawm. Lub teb chaws ntawm no, sab laug no nws qis zog lawm na tom no na. Ntawm qhov chaw no mas nws siab zog thiab, tab tsis muab xam rau yus sab mus rau luag sab, ces yus sab qis zog, luag sab tim no siab zog na. Cov roob sab tim no siab zog rau rau sab no lawm thiab na. Ces lub teb chaws no nws kuj zoo thiab tab nws zoo tsis heev thiab na. Teb chaws me me nyob rau toj siab xwb. Lub chaw ces ib qho yus poob rau ntawm kuv sawv no, ib qho mas nws poob rau pob nram hav hauv qab zog no na. Nram txoj kev dawb dawb hauv qab zog cov quav pob kws kawg hauv qab no na. Ho ntawm no na los sawv rau cov pob zeb no na. Pob zeb kiag pem hauv na, sawv kiag cov pob zeb no na. Pob zeb no los ua tau ib pawg rau ntawm no na. No roob txhawb na, roob txhawb pem no. Sab no ces yog rau los rau sab xis na, rau sab laug na, thov txim. Sab no sab laug, sab laug ces nws tsis muaj roob sawv zoo nkauj na. Ua ib plag no, ib lub sawv zoo nkauj nyob rau tom no thiab, qhov no nraim na, pheem hauv qab hauv mas thiaj yuav pom na. Ces seb ntsis kuv mus puas tau hauv mus kuv mam tuaj hauv thaij rau peb sawv daws tau saib na. Tim no lub roob tim lub xub ntiag mus na, lub roob taw tuam mus tim no lawm. Sab xis no roob sawv deb zog, roob zoo nkauj sab tim ub tom no na. Kiag tom cov ntoo no ua kiag muaj ob peb txhais caj npab thaiv tom no na, ua roob thaiv. Kiag sab tim no los nws kuj ua rau ib lub thaiv tim no thiab. Kuv mam mus hauv qab saud no seb mus puas txog hauv, coj peb mus tuaj hauv saib seb zoo cas na. No na, kuv mus txog theem qis zog hauv qab, Tshuav ib theem puag hauv thiab deb deb ntshe kuv tsis mus na, kuv mus txog qhov no xwb na. Qhov no tias lub roob tim lub xub ntiag ces mus no na, muaj ib txheej ntawd peb txheej plaub txheej tsib txheej roob na. Sab laug los puas tau plaub txheej na, qhov no tsis yog tsib txheej ho plaub txheej roob na. Sab laug los puas tau peb txheej, sab xis tim ub mas los puag ua lub roob taw tuam uas tus noog ya yuam puag tid na. Theem ntawm no ces sab laug ces nws zoo no, nws tsis muaj ncej roob zoo nkauj na, tus nws sawv tej lub me nyuam roob cawv xis cawv pov li no xwb. Puag tom lub dub dub no sawv ib lub ntse kaw zoo nkauj siab puag saud tab sis txhum txhuam tsis pom na. Sab no yog rau sab laug. Pem no yog lub roob txhawb tom qab na, hnub ci ci thiab pom tsis zoo na. Roob txhawb los no na, nthuav no na, rau sab xis na. Qhov no qis tsis pom cov roob sab xis tid na, theem no pom lub tawm rau tom qab xyoob no xwb, sawv tau lub no na. Sab xis ces cov roob zoo nkauj dua. Yog muab xam li hauv lub looj phaj, raws li lawv hais xwb, kuv tsis tau kawm hnov lawv hais xwb mas yog sab pem no, sab tim no nyob rau sab qaum teb. Sab qaum teb no ces yog cov tub nrab na. Ho hnub tuaj, hnub ces hnub tuaj pem no tuaj lawm, tub hlob, nyob li qhov no ces tub hlob tsis zoo na, ces tsis muaj roob. Sab no yog rau hnub tuaj qaum teb yog tub ntxawg, tub ntxawg mas nws sawv roob no zoo rau cov tub ntxawg thiab rau cov tub nrab. Sab tim no, lub taw tuam tim no mas mus rau hnub poob qaum teb, yog leej txiv na. Tim no yog hnub poob, yog ntxhais ntxawm, ntxhais ntxawm nyob rau sab no. Raws li lawv piav hauv lub looj phaj xwb, kuv tsis tau kawm mas hais li lawv piav xwb. Ho sab no ces nyob rau sab qab teb lawm na. Ces lub teb chaws ntawm no ib theem los poob no, ib theem mas tseem poob dua hauv puag qab zog hauv no thiab na. Tab sis laj laj mus ces kuv tuaj qhov no thaij li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Tej roob tej hav txawm mus hauv los nws yeej pom no thiab, mus hauv mas nws yuav ploj tag ib txhia tsis pom li saum no na. Sab xis na, theem qis, mas rov qab coj peb nce mus lawm theem pem toj na. Nram no, nram qis qis no ces yuav tsis pom roob lawm. Coj peb mus saib rau pem no. Rov qab los txog theem pem toj lawm na. Sab no los mus rau sab laug. Sab laug qis zog na. Yus sab qis los sab siab na, lub teb chaws no. Sab tid yog sab xis. Sab xis kuj loj zog thiab na, dav zog. Pem no nyob rau sab xis, sawv ib co roob pem no tuaj na. Ntawm no ib co pob zeb los sau rau ib pawg pob zeb ntawm no na. Pem lawv muab cog ncej diam ncej cov taws xob no lawm, mas nws tsis tshua zoo them na. Lub teb chaws no ces lub teb chaws me me xwb na, tsis yog teb chaws loj na. Vim tias tsis yog tub kawm tsis yog xib fwb ces yuav tsis paub mus nrhiav tau lub chaw loj loj tso rau peb sawv daws saib na. Lwm hnub kuv ho mus kawm ntxiv thiab ho yog tub kawm ces kuv mam ho tso rau peb sawv daws saib. Vim tias tsis yog tub kawm ces hnov lawv piav ces lam piav raws li lawv piav xwb. Kuj tsis yog lawv piav lub chaw no no tab sis hnov lawv piav tom tej, pom lub chaw ntawm no muaj ntsis zoo li lawv piav es thiaj li muab coj los piav.